Қалайсыңдар, достар? Сіздермен бірге мен Нұрраш және де менің қасымда Нуми және де Балабек. Сәлем бердік ағайын, туыстар. Қыздарға аймыз. Видеоның демеушісі Brixbet компаниясы Нұр1 промокоды арқылы 260 мың теңге бонус береді. Сілтемесі төменде. Достар, бүгін біз осындай керемет кітапты мінеген боламыз. Сендер лайктарыңды басып отырыңдар. Маньяк шықпағалы біраз болды. Көптеген растан видеолар шығып кетті. Растан тағы да бұйырса қызықты видеолар шығады. Сен аузыңды жапып көтін қыз. Кеттік, ал M1 рестарт береміз. Бізде бір зат айтайын ба? Бір зат. Мынандай тема, короче. Эй, өшір, өшір. Шар! Кесетіне амонгус, амонгус, амонгус. Амонгус. Эй, записыңды бастың ба, Тюр? Конечно. Демек, бірке раст есімен түсіп отыр ғой, раст. Раст? Е. Қайға барамыз? Сендер тұрып алмаңдар, бір-бірің әңгіме айтамын. Нони, нони, үйдің арт жағына кел. Бір-біріміз айтпайық. Бір-біріміз айтпайық, е? О. Өлі. Ноғы мен трансформер ол дейін. Бітші. Деш. Деді мәшіп көтші. Нөне мұнда келді. Миллерсте мен көрдің ба? Қаға кіріп көткен ба? Ой, ебір. Көрген жақсы. Нұрасы көтің сатыш кішкен. Тоқташ мен өз-өзін таппай әтім. Кеудемді құлатып алдым десе. Ах, қалай ол. Кутекина сапаги. Оо. Үсікіна сапаги. Миллерді. Ринат Зайтовтың өлеңі о. Үсікіна сапаги. Кеудемді құлатып алдым дейді. Айдасыңдар, емес сағандар ай. Басым құлатып алдым да шынымен. Үсікіна сапаги. Love you. Ой, атсыз бәлелер. Ей, мынау жатты жүрген? Скейтборд қо? Скейтборд қо? Скейтбор! Көшейдім ұшты. Я, мұнар бастадым да орауға. Дегі ба? Love you! Нұрас. Ууууууууууу. Емес саған қайдасын? Аяқтам қарашы, смоксто қара. Миллер қайдасын? Алдамасаңдар шай, алдамшылар. Лақтырақты. Бит лақтырдың мұна қарашы. Дұрна. Ой, тұлда жа қалай қалай қалайын. Қайдасынар жеге? Ой, қалай жаңа күтті ал. А, бұлай. Подсказ керекті, миллер. Ой, деп бай. Жоғардасынар ма? Не, ана үстіне? Оны ляп па? Love you! Давай. Тап балмайсын, миллер. Қақы кіріп кеттің е, мыналар бәле болды. Туалетке. Диван де... Мұрас, сен қайдасың? Тамадам, мені, пожалуйста. Жоқ, никакка. Мұрас көмектейін ба? Мұрас көмектейін ба? Love you! Love you! Давай! Жа, не мұқта мен? Ей, мұна екеу бәлі болды ен. Миллер, миллер, кіршатасың ба? Ау, иә. Төбейін арыш. Түрі кетпе кіршатам естіңіз. Тақтасың, миллер. Надай, ялғар ға. Кәрі тұрай жатады еге. Тұппой, кетше, не істеп, тұппой, қалай ғылай өне істеп. Паркур, паркурден өтелмей атқан соң, паркур, паркур. Қайдасын? Ей, короче, бергенше, нөне екеміз неқтамыз. Қайдасынар? Міне, неқта. Міне, неқта? Неқта. Пол-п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 ол-
Да киле. Во. Так та. Ай нас кеп мага кеген го. Love you. Love you.
Çok! Mira şanslı saçmalasın. Love you. Lok bu de zamanlardı. Ne oğlum? Kalay turup kaldın kaytadan sikir de. Со жит битне то негизи. Менлер кет мен Instagram жүр, кет жүр. Давай, Instagram. Жүр. Жүрсү? Отур, отур, отур. Э, токто, токто жүр, кет көрсө. Эй, токто жүр. Ай, ай, ай. Көрсө, э, то болду, өлтүрбөй, вот бир хпм калды. Сызно. Love you. Уу. На. Жах. Ну неде көрсөң го? Жүрсің көрсең өліп қалатын. Ош. Лох қылып кете бересің ғой бұл. Love you. Миллер. Әреңсің ғой. Уу, дөкпатсыз. Лох кеткен соңғы дейді. Өліп қалған ғой сорлы. Сол ғой. Нарда, нара. Қараға кіріп кетті, қараға кіріп кетті. Жақ! Only up baby. Білдім ау деймін. Only up. Жақ! Мұнда кел. Love you. Оо. Надоелсың милерше. Ой, тұра беруің керек. Во! Короче, бұның несінде. Чердагында, зданияның чердагында. Қалай кіріп кетті ояққа? Секіресің ана немен, трамплинмен, осымен арттан секір. Арттан секір. Жоқ, өзі емес, ар жағынан секір. Кері қарай секір. Сосын жақтан секір. До конца жүр да, солға кіріп кетесің. Иә, осы жерге, солға, төбеге. Төбеде ол. Иә, осының төбесінде. Сол жағында төбеде. Иә, үйдің үстінде. Үш бұрышта, иә, үш бұрышта. Иә, иә. Иә, сол стенаға кіріп кетші. Жаңағы жерден секіріп қатты. Қаз, қаз, мында кел. Қатты дейді ғой. Ебан, осы бұрышта. Қатты кете алмайсың, милер. Ох. Сен мені мөңірен келдің. Тажда, екінші тажда. Ей, тотса бір тығылып аяқта. Далада, далада. Тажда, иә, иә. Ой, мында кел. Love you. Ай. Өлдім ау деймін, иә. Бабай. Қайтадан домын мал. Ной. Рас, еркек болсаң жақындашы. Көдәр. Жақындай алмай тұр, еркегіңіз. Кел ал, еркек. Шыса, шыса, бер ал, аяқты мен саған қарай үшін. Ох. Уа. Бұл. Ашпыт, ашпыт, ашпыт. До конца. Парковка де. Мау! Ема! Идеально, прикинь, идеально. Сізде нұрас болады? Жоқ. Ноги дәдем өлтірді. Ема! Шөптің ішінде кетіп қалған көрем. Ой, мен шөптің кетіп қалған. Милер жүр үйден тыпы көрістің мен саған машының. Жүр ал. Емес саған. Сен кім боласың сонда? Сен персонажың кім? Менде трансформатор емес. Жоқ, маньяк та. Трансформатор? Ол маска емес па? Трансформатор деген тоқ қой. Трансмиссия ма? Трансмиссия. Трансформер дегенде трансформатор дейді. Е, міне. О? Трансформатор. Е, Нұрас одан да бекет, Нұрас жүр. Love you. Жүр паркур жүрсек, иә? Иә, иә, соны. Желеп жүр. Желеп. Жүр паркур жүрсек. Не дейді мынау? Тупой Ж не дедің? Мынадай ал сенің есіңнен түсіп кеттім. Күтін құсаттыршы. Тупой Ж по дедің ба, не дедің? Ж жайлап айтайын. Жайлап айтайын. Иә. Билер өте алмай қалды. Құлақ қалдың ба? Қара бетті жете аласың ба? Кірші ана. Ой, жақта. Мен кесе бағана. Қарағы. Во! Сам. Надайыл. Қақ беттің ба? Ема, оны я өтіп отын мен тұстар.
Like basındır. Komentar yazındır. Alp. Hep prem simale deyip sikiremiz. Kodun tırsı kaldı o, jettim o bırak. O, yema. Yema. Jok. Osay ma ne, osay ma ne? Plaka tıran. Yep, yep, beri geldi. Yep, prem simale. Ööö. Ne ne deyin reaksiyon o boru jürgü. At men at men ana apar apar ne çıkıp kaldı. Boldu boldu. Jürüş ne çıkıp kaldı. Öldür öldür öldür. Ol ona kım kaldı urat. Ona kıpın kalsa yüzünü görürsün o. Love you. Hey hey. Kaş kaş narız. Nani kel. Uy. Kel kel narız kel bana. Нарас екінші тәрізді жүр күршады. Надел. Наделдан жет алмай керек. Мал! Еш айы кетсің бар. Тони. Қалмай ма? Көп күлмен ойын. Ма! Еш айы. Ну и паркур, когда сразу кушают. Бля, бля. Love you. Уу, паркур говорит, ма? Гей, кстати, не куда же? Миллер база же у тебя есть. Ризамен саган. На никель. Ух, а ну кай турбал да няха. Скил. Смотрак турбал от табринши. Балду сокурбал мы кузи примерно, ара. Давай. Сигзаг пса. Вот. Сигр шықтан аңарсы. Вот топ шықты. Давай, миллер өтесін, давай, асықпа. Асықпа, о. О, кән. Міне. Окей, дей тұрдыр. Давай, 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 жүр ақты. А, давай. Kim direkt tıpa var, kim gibi başta tıpa var. Hatta kim gibi bas. Hayda mı? Ana yemez sangede. Uyuzma uyuzma. Kazık götüldüm, kır götüldüm. Parut, yürüş, idem moş. Nasıl niye arkadaşı kırısın? Oo. Kabaram lan. Manek niyindi, manek niyindi tüves. O suza kırış, artık artık da milde artık. Nasıl? O? Artık ne oluyor? Bas şimdi şimdi. O? Yani kila mıydı onu? Love you. Artık karı var değil miler? Bilmiyorum dostum. Bilmiyorum ne yapar. Astra Astra tuttu ya onu ararsın kabul etsin miler. İyi istirmo idin şimdi şu gün. Sikirden lan, şirda kırpız. Kim idin şimdi şu? Давай. Кыргызе, ноли кыргызе. Мен сей төбесине. Ох. Секер, секер. Карлакты. Эй, лахтырма, лахтырма. Ой, бу мойну. Лердің аттан са. Ча болмайды қалмыз. Айтшы бір сақ қатым қалды деп айтшы шима. Ақтырмайды мен оны. Мен саған сол. Трансформация. Трансформациялар. Love you. Енді точно нұрасы құлады. Сапаги носочки. Да? Ha? Nasıl? Ne diyeyim ben? I love you. Dur. Nani? Al. Kaydasın. Kayıp ana gamba. Ana antikrim be. Lesin sağa ya, lesin sağa. Nani? İyi ma. Öldün der o. Nada yıl. Laktırmasın da şey. Laktırmasın da şey. Benim misko nani o.
Сапаги. Бізге жеткін кетсе жет ошыды. Болды. Смело жет олам баса. Эй! Қой! Дәріс те алмайды ғой. Қой дейді. Ивана күтек қасы. Секірейін деді, секірейін деді. Давай, давай, нони, нони. Секірейін деді. Секіртпе, секіртпе, нони. Нони, секіртпе, нони. Нарсы, нарсы, нарсы. Кедір анау? Жетті анау. Нони, секіртпе деймін. Болды, болды. Уау! Атысып кетті, атысып кетті, мейлер. Ей, ек, дедір, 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 дедір. Қанша ақпа, қанша ақпа. О, мал. Болды, болды. Мейлер қанша ақпа қалып сенде? Болды, болды, апарам, жүр. Жүр. Мейлер қанша ақпа қалып сенде? Менде жетіспе сендеш. Мал. Ана үстінде тұр әлі, ананың ек. Алып секі менде. Жүр, апарам. Білет, пұшақтың өрек. Не бол? Енді апармайым. Енді апармайым. Болды онда. Ноли. Ты. Ноли, ты толшы? Труп. Ты. Труп. А я Грут. Лей, оп. Ха-ха! Блин. Ту-ту-ту! Ха-ха-ха! Так, сон. Үй, болды, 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 болды. Ну, лох қылып кеттің ба, лох қылып кеттің ба. Қазар деймілер. Тұра, тұра, тұра. Бағаш, ну. Тупой мейлер. Не үшін секретін жақта? Надо ел! Ох! Нюк! Сус! Сус! Айналып келе бір, айналып келе бір! О, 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 тұрып қол! Надо ел! Доның артында екінші сөзді істейін адам. Сыңғар. Ай, домның артында. Ай, домның артында. Пүк, ішіне жоқ. Ну, отдайыл. Паркур? Паркур! Я тоғыл, гринчей ол. Кел. Өт мен өт мен өт! Надайыл бар оны! Надайыл! Қайтадан паркур! Берел! Ай бы, камерандым. Уэл! Мамин, артынан тықтым ғой екі рет. Камерандым қозғалмай отыр, сөйтсем мышкам заряд ұрып қалыпты. Рестарт бер. Достар, енді осымен осы видео. Осымен осы? Достар, видео аяқталды сендерге. Осымен осы видео аяқталды сендерге ұнаса лайктарын басып кетіңдер. Сендерім болған мен Нони және қасымда болған Мейлер мен Нұрас. Давай, Мейлер мен Нұрас. Көтті құшы. Love you! Ага, күлкі де өлдім ау. Давайте.